Ou te faatalofa atu i le tatou atunuu i se tautua faaauau a le siufofoga o le laumua e tauala i ana talafou mai Samoa. Talu mai le aso 9 o Tesema o le tausaga na tea nei, e na o le toatasi lava le tagata Samoa na faamauina na faamaonia ua maua i le siama o le Delta, lea na maua i le talavou Samoa na malaga mai le faigamalaga e 134 a le vaalele lea na malaga mai Fiti. O le faigamalaga foi lea na maea lelei le 21 aso na faanofoesea uma ai i latou. O lo o faaopoopo pea siaki i le isi 26 o le pasese na nonofo vavalalata i lea talavou, ma e sa lelei atoatoa uma lava. Seia oo ina faamalieina le saogalemu o lo latou tetea atu i tua i o latou aiga. O le pasese o lea faigamalaga, o alo lava ma tama fanau aoaoga sa i Fiti a le atunuu, lea ua maea latou aoaoga ma ua tatau ona toe foi mai, faatasi ai ma nisi o i latou sa galulue ai i totonu o lea Malo, ae ese mai ai le talavou lea na malaga mai Hawaii, ui ane i Amerika ma agai ane ai i Fiti, ma malaga faatasi mai ai ma lea pasese. Na faamaonia mai e le Faatonu Sili o le Soifua Maloloina, le ausa Doctor Take Naseri i le aso ananafi, o le aso 3 Ianuari o le masina nei, na tea ai i tua le alo o le atunuu sa faanofoesea i le falemai tele i Motootua, ina ua faamaonia ua matua atoatoa ona mama i le siama mai ia te ia, ma ua faatasi atu nei lona aiga. Faaalia foi e le ausa i le taimi atoa sa faanofoesea ai lea talavou, e na o le amataga lava sa vaaia ai le niniva ma le fiva, ae sa malosi atoa lava i le taimi atoa ma lelei foi lana taumafa. Ua faafetaia le Faatonu Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, le ausa Doctor Take Naseri, le galuega fita a tamaitai fomai ma tamaitai fomai pasi i le onosaia o le pisi o le saputu mai o faigamalaga i le faaiuga o le tausaga na tea nei, ona o lo o manuia uma i latou na maua avanoa e faimalaga mai ai i ia vaalele. Lea na faamaonia mai o le faigamalaga mai Niu Sila i le aso 18 o Tesema, e silia ma le 200 i latou na malaga mai ai. Faatasi ai ma le isi faigamalaga tuusao mai Ausetalia i le faaiuga o le masina lava lea, na maea lelei foi le tai 21 aso o lo latou faanofoesea, e le i ai lava se tasi na maua i le siama o le Koviti-19, lea sa faatasi atu i o latou aiga a o le i faia le Kerisimasi. Saunoa le ausa, talu mai lava le amataga o le lua tausaga na aliae mai ai le faamai i le lalolagi, e na o le lua tagatanuu o Samoa na faamaonia na oo mai i Samoa ma aumai le siama o le Koviti-19, ae o i laua uma ia, na maea uma o latou i puipui tailua, ae na maua foi faamaumauga o la pepa tui na malaga mai ma i laua, sa lelei atoatoa o la siaki sa faia i atunuu na malaga mai ai. E le toe i ai se isi aso faapitoa e atofaina e le Faigamalo i le tausaga lenei e toe uunaina ai se tui puipui mo le 10% o i latou ia o lo o totoe o le atunuu e le i oo mai lava e faia le tui puipui. Faamaonia mai e le ausa, e le taugofie le uunaiga o tui puipui ia e pei foi o aso e lua ia na atofa e le Malo i le tausaga na tea nei, ae e le i ai lava se suiga tele na aliae mai ai, ona o lo o faauliulito lava le isi 10% lea e le fia agai mai e fai o latou tui puipui. O nisi, ua maea o latou tui muamua, peitai ua faamaonia ua faaleaogaina le umi o le malosi o le tui sa faia muamua, ae le i oo ane e faia le tui lona lua. Saunoa le ausa o le a tuu atu loa le faitalia o le tagata, ae ua fautua atu le Faigamalo mo i latou uma nei e silasila i le tulaga ua oo i ai le Malo o Fiti, lea ua aafia nei le malosi ma le saosaoa o le siama o le Omicron, lea e toafa i latou na maliliu ai le aso ananafi, ae silia ma le 400 i latou fou na maua ai le siama ma ua i ai nei Fiti i se tulaga faigata. Faaalia le ausa, o le tulaga faigata e tatau ai ona fautuaina pea ma uunaia le atunuu e agai mai e fai o latou tui puipui, ona e faigata tele ona faatonutonu le fataomi mai o le atunuu i se taimi mulimuli ma mananao vave e fai o latou tui puipui pe afai ua taunuu i laufanua le siama o le Omicron. Faamaonia mai foi e le ausa, o le amataga o le masina fou, o le a amata ai loa ona tui le fanau mai le 5 tausaga agai le 12 tausaga i le tui a le Pfizer. Faatasi ai la o lea ua pasia e le Kapeneta, ua tatau loa ona faasolo ma le tui o le booster, o le tui lona tolu lea mo i latou ua maea o latou tui lona lua. O lo o faamaea ona faamautu e le Kapeneta ni aiaiga talafeagai mo le totogiina o le faanofoesea o i latou e malaga mai atunuu i fafo, lea na faaalia e le Taitaifono o le Komiti o Faalavelave Tutupu Faafuasei, Agafili Tomaimano Shem Leo. Talu mai le 2 tausaga o fesoasoani le Malo i le totogiina o faletalimalo mo le faanofoesea o i latou ia, ua oo atu i le $20 miliona tālā le tupe o faaalu mo lea faamoemoe. Peitai ua silasila nei le Malo i le tulaga taugata o lo o i ai, ma o lo o tau faamaea sailiiliga ma fuafuaga tatau mo le totogi ai lava e le tagata lona faanofoesea. Saunoaga Fili na maua i faamaumauga, e i ai nisi o i latou ua malaga faafia i le o ma toe foi mai, talu ai le mau talosaga eseese e tuuina atu, e maua ai le avanoa e malaga ai ma toe foi mai. Ua silasila nei i ai le Kapeneta, pe le o i latou ia ua tatau loa ona totogi e le tagata lona faanofoesea, lea e oo atu i le $3,000 i le $5,000 le faanofoesea o le tagata e toatasi. Faamaonia mai e Agafili, o le a le aofia i lea fuafuaga ma le tagatagai a le Kapeneta, e latou ia sa faimalaga atu e saili togafitiga i lalo o polokalame fesoasoani a le Malo. Ua faataatia mai e le Kapeneta faigamalaga mo lenei kuata muamua o le tausaga e mo Niu Sila ma Ausetalia mo le toe foi mai o tatou tagata galulue faavaitaimi o lo o i ai, faatasi ai ma nisi o le atunuu ua tatau ona toe foi mai. E le o faigofie i le taimi lenei ona iloilo e le Kapeneta lea fuafuaga ona o lo o silasila i le tulaga saogalemu o le atunuu mai i le malosi o le faamai o le Omicron lea ua aafia ai Ausetalia, lea foi ua oo ane i Niu Sila, ma e tatau ai ona matua faamalosia le puipuiga o le faasoifua maloloina i o tatou tagata ma ia faigamalaga pe a toe taliu mai. O faigamalaga ua faataatia muamua e le faigamalo e mai le masina lenei o Ianuari, Fepuari faatasi ai ma Mati. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso, manuia lo tatou atunuu, faasoifua ia.